ada, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session mungkin kita buat untuk Batak. Kurang lebih Simamora Pereni Siregar ya. Udah follow room kita dan juga udah. Berikutnya kita serahkan kepada Amang Ara Amanta Raja. Mauliate, horas ma di hita saluhutna angka amanta raja dohot inanta soripada, inanta hosa ate. Suang songon i angka dongan panonton. Na ingin hutanggapi saotik nangkiningan masalah baru lahir, aha do didokkon nangkining, tampe do tahe? Kalau baru lahir, lampin. Lampin. Ya, lampin. Kalau lampin, menurut saya dan yang sering kita lihat, itu lampin itu adalah hal yang biasa. Tetapi yang menyangkut dengan kepada sampai di ulos saput nanti, kukira bukan lampin. Alana molo tubu dakdanak, omakna, bahkan zaman sekarang sudah dibuat lampinnya gitu. Tetapi yang berkaitan dengan adat di situ adalah tulangnya datang memberikan parompa dan mamupus berenya. Nah, dipupus ma berena dan pemupusan ini juga nantinya berkaitan di belakang, adat di belakang dengan jambar. Nah, datanglah tulangnya mamupus mangalean parompa. Parompa do dilean tulangna. Molo na huantusi alai marsipatingkosan hita. Dung mangoli ro ma muse tulangna, dilean ma ulos. Dung mate muse dilean ma ulos saput. Jadi adong do kaitanna tong na tolu on. Masalah ulos parpudi, na nidok ni, na biasa nipasahat ni angka dongan natuatua na pasahathon ulos tu berena, ba setuju ma au disi, i ma ulos parpudi. Alana tu amang Kombur nangkining, dapot au do rupani inti ni pembicaraanna bahwa kita ini di umum, bukan secara spesifik satu-satu. Tetapi yang ingin saya sampaikan adalah secara umumnya itu adalah dari dulu tulangnya datang mamupus berenya dan kalau dulu memberikan parompa, sudah itu mamupus, molo mamupus na jolo, dihilhil ma demban. Dibaen ma i tu pardompahan ni dakdanak on, anggo nuaeng tangiang nama, ndang demban be. Jadi molo martumbuk iba na jolo, mangalo ho tu au, tanggo do ulungku, ipupus tulangku, asa iboto ho ningot do tong dang i. Ala na ro do tulang mamupus berena tong, dohot mangalean parompa. Ya menikah ma muse, iulosi ma muse, ba bonding, ba ulos terakhir ma muse, i ma ulos saput. Nah, i ma jo sada sian au, paduahon sungkunsungkun sian au. Nga miduk jolma binege di pangarantoan on rupani mandokkon, molo poso dope na monding i, berarti na sada nai manjalo ulos tujung. Manang na baoa, manang na boru imana, berarti manjalo ulos tujung. Alai godang do nuaeng angka bisik-bisik tetangga di kuping niba on. Idokkon buti, alai andok hita marsipatangkasan dang i. Molo na manjalo ulos tujung do imana, ndang boi be imana mangoli di ari parsogot. Molo tung mangoli pe imana marsogot, ingkon baenonna do adat ni tujungna on, manang na paulakhon tujung on. Ai molo idokkon ulos tujung inna, ba terakhir nama i, ndang adong be lanjutan ni on imana naeng mangoli, molo ijalo imana. I do umbahen na idokkon, ninna do da. Idokkon, ingkon jolo sungkunon ma inna na martinaonan on, manjalo ulos tujung do manang na daong. Alai, Santabi, Amang. Santabi, Amang Ara. Mungkin ra sampe tua do, Amang. Ndang, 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 ndang sampe tua. Asa hupasahat jo da. Asa hupasahat jo. Sampe tua. Anggo i tujung sude boi do mangoli. Alai molo didokkon ulos tujung ipatorku sampe tua, boi mangoli muse. Annon pe, Amang, annon pe, Amang. Santabi jo. Talehon jo partingkian tu Amang Ara, Amang Naga, annon pe ta aha. Maksudhu boti. Maksudhu boti. Molo na berkembang di hami on, molo poso dope imana inna. Molo poso dope imana, jadi molo manjalo ulos tujung imana, mangoli imana muse marsogot, ingkon paulahonna do adat ni ulos tujung on, i ma na berkembang di lapangan. Alai molo ulos sampe tua do, ya, boleh-boleh saja ma i. Alai molo angka na berkembang on nuaeng, ingkon baenonna do inna adat ni ulos tujung naung nijalona on, molo naeng mangoli imana muse. I ma ra sian ahu hatorangan dohot sungkun-sungkun sian ahu. Alana hurang lebih ba marsipatangkasan hita. Mauliate, horas di hita saluhutna, horas di host. Iya, terima kasih untuk Amang Ara. Oke, jadi untuk menanggapi dari para peserta kita yang baru. Oke. Terima kasih untuk Amang Ara Amata Raja ya, untuk tanggapan sekaligus juga untuk pertanyaannya. Oke, berikutnya kita berikan pada peserta kita yang ingin menanggapi terlebih dahulu. Ini nanti Amang Inang akan kita buat berurut ya. Ya, tapasahat ma jo tu Amang Kombur Adat Batak dan nanti seterusnya akan berurutan. Ya, mauliate host. Jadi, hutanggapi jo saotik nidok ni Amang Ara. Saya sepakat juga. Molo na pinasahat ni tulang i tingki baru tubu adalah parompa. Alai Amang, boasa fokus hita hu parompa? Alana so adong be nuaeng Amang dakdanak na so marlampin. Nga hudok nangkaning Amang. Kita ini sedang membahas dari awal-awalnya bagaimana kehidupan leluhur kita pada waktu itu. Ndang adong pakean dope Amang. Artinya belum ada lampin. Na nilean ni tulangna i do aso gabe adong lampinna. Walaupun lampin tersebut itu juga menjadi parompa. Pada saat diompa. Molo ndang diompa do Amang, i do tong ililithon disi, tor tabayangkon ma sada bayi, ndang adong abitna Amang. Jadi, nah, alai ala nunga maju ma kehidupan, sudena ma dakdanak marlampin, nga adong baju bayi, apalagi songon sonari, maka setiap talean ulos, setiap ilean tulangna ulos tu berena na baru sorang, gabe ihatai ma gabe parompa. Ala nga sude be marlampin. Terlalu hira na kerdil memang molo didokkon na pasahathon on ma lampinmu inna. Na gabe tusi do laho jangkauan ni jolma on. Alai ingkon kembali tusi do Amang. I ma nangkin selalu hudok Amang bahwa konsistensi adat Batak itu sangat luar biasa Amang. I ma na hudok, ilampin torus. Tubu pe ilampin, mate pe ilampin. Ibuat saring-saring nga tong ilampin. Nah, persoalan kata-kata penempatanta tabaen, gabe tadok parompa, dung monding gabe tadok saput, dung mangongkal saring-saring gabe tadok tampin. Alai artinya analoginya sama semua. Nah, alai tacoba jo sambil membayangkon bagaimana kehidupan leluhur kita pada saat dilahirkan songon i. Ndang adong dope baju, kulit ni hau do on molo pada waktu i. Nah, alai ala na songon i adat Batak i, ilean ma ulosna na gabe lampin. Alai bisa juga sebagai parompa. Lalu na berikut Amang, ai baen na nuaeng do hita Amang maniti ari mamupus bere. I na jolo i holan tubu berena na ro tulangna i, tor ipupus do disi. Jadi molo hata na mamupus, i ma na manimburi, manimburi. Ndang pardompahanna mangisimburi. Adong do buhi ni simanjujung on. Lembek-lembek. I do amang isimburi. Ubun-ubun amang. Ubun-ubun. Iya. Jadi ndang hupardompahan. Na on do buhu-buhuna on. Ala memang molo ndang sosok dope i, manang molo ndang pir dope i, sian i do masuk aha, demam-demam, ngali-ngalian dakdanak. I do baen na bayi selalu dipakai penutup kepala supaya nggak masuk angin ubun-ubunnya ini. Jadi sude adong do filosofi ni amang. Songon i amang tambahan. Lanjut host. Ya, itulah dia tanggapan dari Amang Kumbur Adat Batak. Sekarang kita sampaikan kepada Amang Patan Sinurat. Waktu dan tempat kita persilahkan, Amang. Oke, mauliate. Jadi, nga patorang hamu nangkaningan, Amang Ara. Na jelas dison, molo didokkon ulos bermacam-macam goarna, bahkan dohot tingkatanna berjenis-jenis. Molo lampin, na hupahami da sahat sonari, ndang pola bertingkatan, ndang pola adong jenis-jenisna. Oke, na didok ni Amang Ara nangkaning, molo nga berkeluarga alai meninggal poso. Didokkon isi nangkaning ndang boi mangoli. Jadi sabotulna tong tujung na, molo na jolo tujung, i do sai didokkon adong ungkap tujung. Artina molo na jolo, olo do 3 ari manang saminggu sa ipaturun on. Jadi sonari, molo jaman sonari, olo do ulos sadari. Dung laho borhat tu dian, masuk bangke tu ambulan, isi ma proses ulos sadari, buka tujung. Nah, pemahaman arti dari buka tujung berarti halak, artina si penanggung jawab si buka tujung, selanjutna non na mabalu on. Nga artina ndang adong be ikatan dalam artian molo naeng mangoli so mangoli. Isi do pengertian ni buka tujung i. Kecuali ndang diulahon buka tujung baru pe. Alai ndang huboto da na masa di huta na deba, ala nunga dijalo tujung nang pe mabalu poso, ndang boi be ninna berkeluarga. Filosofina ndang dapot dope manang sian dia, alai ala nunga ibuka tujung i, nga boi be berkeluarga. Molo tung pe nang contohna adong pe na parrahian, gelleng-gelleng dope ba na mabalu i ingkon laho do tu keluarga ni hulahulana molo baoa di mana. Tarsongon i do, i ma jo, i do na huboto molo aha ni pemanfaatan ni buka tujung i. Mauliate ma. Ya. Itulah dia dari Amang Patan Sinurat. Berikutnya kita sampaikanlah kepada Amang Desa Adat Ragi Hotang, waktu dan tempat kita persilahkan, Amang. Oke, mauliate. Alai na pertanyaan nangkaningan i, hupaihut-ihut, adong sampe menimbang sahat tu buka tujung. Ya. Na pertanyaan ni na tua-tua i ma, salam kenal Amang Ara, songon i Amang Gogo. Nangkaningan i molo mate poso dipasahat tujung, ninna ndang boi be mangoli. Alai na taboto filosofina tujung on, na ro do sitaonon tu na monding on, tu na mangkorhon misalna na di tujung on berarti na mangolu do. Anggo na mate do saput do. Berarti ndang boi be mangoli ninna molo dung pe nangkaning dipatorang Amang Patan manang na kadongan nangkaningan i, molo tujung i songon na nipatorang Amang Patan, dung simpul annon sian tudian dipataru tu parbadaan, baru pe manang dipanangkok do annon, dipaboa hubana ni hasuhuton do nangkok tu jabu dope hamu tulang. Alana disi do mambuka tujung, las manuapi ma on di na mabalu. Ninna molo ina do, dilehon ma on paronanna berupa uang. Dipainum ma on dohot sitio-tio. Artina satio, unang sai jujung be, unang sai marsak. I do ra pengertian ni mambuka tujung on. Alai sai tertarik nangkaningan i di pertanyaan di Amang Kombur, Di sada masukan do i lampin ninna. Jadi molo hata lampin mungkin na jolo ndang adong lampin, sian hulit ni hau toho do i. Alai adong do mungkin na gabe boi dohonon nami ulos sian tulang parompa manang lobu-lobu. Saotik molo tung pe rupani hira so taingot be, tra taingot be do ulos lobu-lobu na so hona gotap ma goarna on sian tulangna. Alani aha ma i, alana dibuat do dakdanak on tu jabu ni tulangna. Diompahon ma on las songon i sian tonunan i. Ndang huboto ala kebetulan hami partonun. Jadi dibuat ma on na so marpotong ma on liat tu berena on. Alani aha tong do adong filosofina. Alai ma, ndang na pala rupani na perbedaan-perbedaan di antara paradaton i. Toho do i tutu, tak mungkin hasomalan ni Humbang, hasomalan ni Samosir, hasomalan ni Toba sarupa. Jala na mandok do au disi, aha do sabotulna filosofi ni ulos i. Holan i do na ra, na tabuat asa pas tu hapeahanna. Jadi nga ipatorang amang Kombur, amang Blu, tulangku si Bluher do sude hita dison, aha do maknana songon na ipatorang ni inang na sian Simalungun nangkaningan, hio saput, hio tujung, alai molo idokkon nangkaningan ragi saput sian hio na pontar, kurang pas molo pangabdolanna tu adat na dohot tu filosofi ni ulos. Molo ragi didokkon i berarti motif, molo na bontar ndang adong motifna. Hura i do ra hura na hurang mungkin na inang host nangkaningan on ragi saput ninna sian na bontar, berarti adong ragi na bontar on na huboto hea di mangihuthon tu si adat Simalungun manang na di daerah Purba hea on tingki mangalean ulos sisongon on na bontar do. Songon abit do ra molo so sala on tingki dipasahat ma on. Ala so huantusi hami on do sipasahatonmuna inna. Ia tarsongon i do ra na hupantusi molo tarsingot di filosofi ni ulos nangkaningan i manang na parpudi pe i didokkon amang Patan, panangkohon dope i, i hurasa sepakat do hita di lain na mara i dung di angka ulaon horja na mara on molo adong angka panampinon. Na panangkokhon tu sada parsadaan ma on manang na mamungka tugu. Dison ma manampin ma sian nampuna barang manang nampuna hela manang na nampuna boru. Jadi adong sada masukan na huboto sian tulang lobu-lobu on, sada referensi di au, nga godang dilupahon halak Batak on. Aha do on? Alai nangkaningan tertarik ala kebetulan ndang pala sara lamang martorangkon ate di au nangkaning na turun nangkaningan i sian Pakpak Dairi. Dairi, Dairi. Dairi hea do tutu mangihuthon adat disan, dipangke nasida do songon suri-suri. Molo i sabotulna ndang boi dope tardok gabe ulos suri-suri ulaon na tua. Molo di hami tu, molo di hami na ongku do. Molo naung diolophon nasida di Pakpak memang toho do i. Suri-suri do na mardohonan di hubereng baik di daerah Pakpak. Alai molo suri-suri, molo hapangkeanna na huboto jala na huantusi i ma suri-suri on songon ulos tutup batang do on, molo so i ulos di angka bulang-bulang ma on, na ndang na bulang-bulang goarna, songon sengka, suri-suri ganjang ma idokkon on, alai ndang dao dope idokkon sipitu asta. Alai boi do idokkon on gabe sipitu asta. Naung ma dohonan ni on di angka panungkunan. Alai tarsingot di makna na binaen ni inang host tarsingot ulos saput, nangkaning nga ipatorang dia ma ulos saput tu na tua-tua, naung saur matua, ate patra tahta jala taungkuhon do nga piga ni ulaon adat, sai termasuk do on ulos sibolang. Boasa sibolang, ulos saput sian punca, ala naung marhagabeon na tua-tua on. Naung titir maranak, titir marboru, titir marpompu sian anak, titir marpompu. I do na pinarsinta di sada na tua-tua i. Alai molo songon pe rindangna, dipasahat ma on ragi hotang. Anggiat ma on tu angka tingki na naeng ro mangido tangiang tu angka sundut naung poso muse. Gabe unang ma nian sisongon on sai matua matua bulung ma nian angka pinompar i do i di hurasa di angka filosofi ni angka ulos i, mulai ma aha tu bulang-bulang goarna manang na tiga bolit, molo huboto mar-60 macam ma, macam ni ragi ulos dohot hagonaanna. Alai au ingin do mananya, manungkun annon molo tung pe dison ahli ulos, saya sangat berapresiasi do au, songon dia ma pangkeon ragi hotang, ragi huting, sitolu tuho, asa boi hot tamaknai aha do makna ni on, tu dia do on, tingki dia do pangkeon on, asa tarida filosofi ni ulos i marna mardohonan do manang na tu dia fungsina. Antar songon i ma hurang lobi, molo tung na parjolo gugup au angka natuatua, au na mangido tong na marbinotoan sian hamu angka natuatuaku, mauliate, horas. Iya, luar biasa. Terima kasih kembali untuk Amang Desa Adat Ragi Hotang ya. Di sini teman Ellatour Batak Unique di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Unique. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.